Qari ta' kliem set 5.1a. F'dan is-sett il-5.1 se naqraw kliem b'żewġ sillabi. Niftakru illi kull sillaba dejjem se jkollha vokali waħda. Se niltaqgħu ma' kliem bħal vopa, aħna, ratu. Minn issa l quddiem se naqraw bis-sillabi u mhux bil-ħsejjes, għalhekk jien se naqra s-sillabi u intom se taqraw il-kelma. ċa, ra, da, di, ġa, ra, vo, fa, a, ni, da, ri, fi, fa, wa, ra, ra, si. Issa se taraw l-istess kliem li kellna, iżda se taqrawhom waħidkom. Wasal il-ħin biex naqraw is-sentenzi. Wara kull sentenza se tidher stampa biex tkunu tistgħu tifhmu aħjar. Grezz sema ħoss u mar fejn il-bieb. Taħt il-bank hemm riga roża. Ix-xieħ mexa f'nofs tat-triq bil-kelb. Kien hemm il-qtar tax-xita mal-ħġieġ tal-bieb. Il-granġ mexa blura sax-xatt. Ġienu kera flet ġdid u kbir. Grazzi ħafna, sakemm nerġgħu niltaqgħu. Saħħa!